11 mörg í sterkum leik gegn Garðbæingum, hvernig lagst þið þig? Bara mjög vel, mér fannst ég byrja að senda ekki nógu vel og stjörnustelpunum voru frískar og Rakel kom hann inn og það var alls ekki auðvelt en svo spýttu ég bara og þá komið það. Núna eru framundan leikir við Valencia í meistaradeildinni, hvernig á að byggja sig upp fyrir þá? Við bara mætum æfingu og gerum okkar besta og við náttúrulega vitum í rauninni ekkit hvað erum að fara út í en þetta sterkt lið og við verðum bara að gera okkar besta og við ætlum sjálfsög að fara áfram. Hvernig hefur deildin byrjað með við markmið liðsins? Bara mjög vel, við erum náttúrulega stendur að vinna alltaf leiki og mér finnst því samt ekki alveg jafn góður við eigum að vera. Það margt í okkar leik sem við þurfum að bæta og við þurfum að fá meira tempo og ekki spila sem einstaklingar eins og við vorum meðlega að gera þetta og það er meðal ég. Við þurfum að spila meira sem lið og gera þetta saman. Núna er faðir þinn Atli kominn inn í hópinn. Finnst þér að breyta einhverju þinni íþróttamennsku bæði inn á æfingum og í leikjum? Nei, alls ekki. Hann mætir á hverju leiki og þegar ég kem heima þá ræðum við þetta bara í rólegheitunum og fínt að hafa hann á bekknum og hann er líka svo rólegur sjálfur og þekkir alveg stelpunnar og stelpunnar þekkir hann og þannig að þeir eru bara fínir saman. Takk. Takk.